Turyamanye ubuhiye aho abarundi turabatunzi. Genda Musongati zanikere ziruzuye, Kabuyenge na Diyama huja hose ziruzuye. Amakorota ni menshi nzahabu zozo nagahozwe, ubutare ni bwinshi ntawo budonda ngo abumare. Humura abarundi burya imbere iyo tuja ni heza. Uburundi ni bwiza, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo, imbere ni heza, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo, mumbona kazoza, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo. Ibitegwa mbumbarugo vyose nivyo twirimira, imyumbati, ibiraya, amateke vyose biruzuye. Ku mitumba hari ingano, ubushaza bwose buruzuye, insoya n'ibiharage, inkore zose ntimworaba. Umuntu rero n'ubu nofata afise stock itazwi na leta, amenye ko nca ndayiserivisi. Kuko mbona umenga ba OBM babifata binanira canke bakakomwo barasa. Je nzozana inkoho urukoho runini gose. Mucake mubwirane abantu bose, umuntu wese azi ko afise stock y'ubutare nabumenyesha hakiri kare, ntabwo tumwaze kuko tuzomuha amahera, tuzomuha amahera kuko ni umurundi. Ntawe tubwazi twe turazovuga tuti ubu basanze itoni ni uku kubera ubugwa bwinshi. Rero nivyo tukareka, reka ntiwirirwe urapfa. Rero dushaka ko ubutare aho buri kurya ikawa, abenegihugu barima ikawa bagashobora. Ubu butare ni ubw'igihugu, ni ubw'abenegihugu bose. Ni ukuvuga wewe waba ubonye uca umenyesha uti hano hari ahantu mbonye ubutare, ati tubwimbe bureze, mugaca mumenya muti ntaya nuba nta kamaro ko kunyegeza stock ahubwo urayizana kuko tuweze uzofata yacishije ku ruhande. Numva dushaka ko dukanariza rero igihugu kivuze ngo cashoye ubutare, koperative ya naka yazanye itoni izi, ijya koperative yazanye itoni izi, ijya koperative izi, novuga mu Burundi turose itoni 100 turashoye, amahera arinjiye mu gihugu, hanyuma ababwimbye bateza guhembwa si kubuntu, abimbye bose bararonka. Ubu twafashe ingingo ingene bigenda, kubera wewe ntuzovuga wazanye angahe akwiranye n'iki, nko uvuze ngo ngoshizemo imiliyoni 100, sharubwira tuti ametiste washizemo imiliyoni 100 zikorespondana n'itoni izi, none wumva leta itwara angahe nawe angahe, usanze hari ametiste fois emiliyo kurajya wazanye. Ahubwo vyiza wovuga uti jewe none je ni prestation, jewe ndagiye kwimba leta mumpa gute nzanye itoni, nico dusigara gusa tukora imwe yose suiva agaciro kayo. Niba zana agaciro kanini nawe amahera uronka menshi, uzana agaciro gatoyi ku isoko mpuzamakungu urumva nawe amahera acagabanuka. Donc vous avez intérêt yo kurondera bw'agaciro ahubwo cyane. Nko murabona nka muravuze muti iri niryo ry'agaciro gakomeye kuruta ya yandi amwe yo hejuru. Ba nko bucuvuga uti ha ari mwibora. Basi nuko tuzokora n'abandi mubabarire. Komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo, imbere ni heza, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo, mumbona kazoza, komeza urugendo, turahaye turahabona, komeza urugendo. Ibitegwa njabuka amazi aho i Burundi turabirima, ikawa y'Uburundi kw'isi yose ni iya mbere, icayi c'iwacu coco nirurangiranwa, ipampa twirimira naryo ne turarishora, amavoka n'ibigazi vyovyo nivyo twirimira, ivyinshi dushora bivamwo ivyo twirimiye.